Хъсан жеди абуру. Шашлыкар готов жезва чи. Гвадар. Ин марф къванач я. Хъсан гьава ава. Чёткий. Я. Ша, гадаяр, гила давай не. Яда, гадаяр, ше. Яда. Бро, яда, ше. Я квандаш. Шиш яда. О, шари. Шари. Дуьз шари ала ири. Вун раньше шари адат хьана хьтин я вун? Ва, ва, болельщики. Болельщики я? Ма ятарна ала, сив ахъайда. 45. Гьа, ам хьанвачни я, даш? Ам хьанвачни я, гьизат хъхьайла ам хъийидамачна. Эциг ам хъхьирай. Им жи агъсакъал я. Машаллагь, машаллагь. Аллагьди кьабулрай вири тухванвай сувар. Амин, амин. Андаш. Жезва. Сив хъеси кьван ама? Къадагъа. 20 минут ама? Лезги фу. Бисмиллагь. Ам цибурна вугун хъия. Абуру на яда шейэр, а? О, шиш. Вот. Лезги фу. Кутквензан, гадаяр. Кутквена, кутквена. Ихьтин папасар тагъачир, де частана. Тамашa. Шиз готов жезва чун. Зелень я? Шиниз я, брат. Шиниз. Им кадар хъийима. Всё. Им жи салат. ЦӀай хъсанзава, я? Хайди. Ифтардиз гьазурвилер, гьа? А, ифтардиз гьазурвилер. Шашлык Шашлыкар яда, цӀай авунва чна. Хъсан кьван шашлыкар яда. Ифтар ахъайиз. Столни туькӀуьрнавай инал.